Ya, mejuah-juah, senina turang si kelengi Tuhanta Yesus Kristus. I bas wari enda, jumpa ka kita i bas renungan PJJ-nta, i bas Minggu 22 seh 25 Maret 2020. E maka sope denga si e, mari dage sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, si tandai kami Kam erkelangken AnakNdu Yesus Kristus, ikataken kami bujur man baNdu Tuhan, sebab i bas paksa si enda tetap iatankenndu denga kepeken kami, guna banci pulung rikut pe muji ras permuliaken gelar Tuhan. I bas paksa si enda Tuhan, kentisi ate kami guna ndekehken kataNdu si badia. Kam dage si masu-masu kami kerina, Kam dage si mbereken geger ras kengasupen kepentaren man kami bas kami ngorati kerna kataNdu si badia. Gelah alu bage Bapa kataNdu si badia e jadi tendang man kegeluhen kami, mabai kami nggeluh i bas terang kataNdu, rikut pe jadi pentar kami i bas kegeluhen enda. Bage pe Bapa, bas paksa si enda Tuhan, KesahNdu si Badialah si erkuasa i bas kami, gelah alu bage Tuhan, kataNdu enda serta i bas kami megikenca, ngoratisa ras pe ndalankenca. Enda me pertoton kami, Bapa, iendesken kami erkelangken AnakNdu Yesus Kristus, si enggo jadi Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin. Senina turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, i bas minggu enda si jadi bahan renungenta ibuat i bas kitab Jesaya 45 ayat 22 seh 25. Kitab Jesaya 45 ayat 22 seh 25, bagenda kata Dibata. Marilah, dahilah Aku, maka kam Kukelengi, o kam kerina manusia i doni, sebab Aku ngenca Dibata, la lit si debanna. Padan si Kubahan tuhu, janah la mobah-obah. I bas gelarKu jine Aku ersumpah, kerina manusia i lebengKu pagi ercimpuh, janah ersumpah maka rasa lalap tutus atena nembah. Kerna Aku ikatakenna, arah Tuhan ngenca maka lit kemenangen ras kuasa. Tapi kerina kalak si ernembeh ate man bangKu, mela pagi akapna tedis i adep-adepenKu, janah kesusuren Jakup la banci lang dat kemenangen, janah ermulia ia erkite-kiteken Aku, Tuhan. Terjeng i jenda pengogenta. Senina turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, si jadi temanta i bas paksa si enda nina, "Dahilah Tuhan," enda erkaiten ras spiritualitas. Senina turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, i bas renungenta i bas kitab Jesaya 45 ayat 22 seh 25, i jenda itegasken ras iingetken man banta maka hanya Dibata nge sada-sadana si patut isembah, ras Ia nge maka banci mbereken kemenangen man banta. Ikataken sekali nari, ikataken bahwa hanya Dibata me si patut isembah, ras arah Ia nge ngenca kita ndatken keadilen ras keselamaten i bas doni enda. E maka bas paksa si enda, arah si enda i bas ayat 22 enda ikataken maka, ikataken man banta, "Marilah, dahilah," nina, "Mari, dahilah Aku, maka kam Kukelengi." Jadi, adi bas bahasa Indonesia kata mari dahilah e, i ja iajuk kita untuk berpaling kepada Allah. Jadi, adi kata berpaling menurut Kamus Besar Bahasa Indonesia, ikataken bahwa berpaling artinya menoleh, beralih, atau bertukar ertina. Jadi, berpaling kepada Allah, dahilah Allah, dahilah Dibata berarti menukar pandangan kita yang awalnya memandang kepada dunia, kembali memandang kepada Allah. Jadi, marilah berpalinglah e ngatakenca maka bahwa kita menukar pandangan kita. Adi ndai i bas ayat 20 nina, i jenda bagaimana tuhu-tuhu kal ada penyembahan berhala, bagaimana kita menyembah i bas secara doni enda, jadi kita kan menukar pandangan kita dengan kai? Dengan tuhu-tuhu memandang kepada Allah, bahwa Allah lah yang empunya segalanya, Allah lah yang menciptakan segalanya, dan Allah lah yang memberikan keselamatan, Allah lah Allah yang akan selalu mendengarkan seruan kita, dan Allah lah yang akan selalu melindungi kita dan mereken keadilen man banta. Ras Allah yang tidak pernah, ya, Allah si la pernah tuhu-tuhu ke tidak pernah meninggalkan dan tidak pernah ingkar akan janjinya man banta. E maka kai si enggo ipadanken Dibata, maka la pernah enda la igenepina. E maka bas pasal si enda, senina turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Tentuna ketika kita berpaling kepada Allah, ketika kita ndahi Dibata enda, enda labo idahiken, labo kita reh, hanya erkiteken kebetulan. Tapi min i bas pasal si enda atas dasar keselamatan, atas dasar kesadaran bahwa keselamatan e maka rehna i bas Dibata nari. Erkiteken dasar, erkiteken Ia nge si ngkelini kita, si njadiken kita, ras si ngasup nyelamatken kita. E maka menurut kitab Nabi Yesaya, i bas pasal si enda, maka sikap berpaling kepada Allah enda diikuti alu kai? Si pemena. Sikap bertekuk lutut di hadapan-Nya, tapi erjimpuh man Dibata. Ayat 23d. Si merujuk kepada sikap batin yang rendah hati, dan di situ lit kesadaran kita sebagai manusia, e me adalah makhluk yang terbatas, ras i bas Dibata ngenca lit gegeh e. Ras si peduaken, sikap kita yang berpaling kepada Allah nuduhken arah uga, bagaimana kita tuhu-tuhu mengakui kemahakuasaan Allah. Ya, uga kita ngakui kemahakuasaan Dibata, sikap mengakui enda berarti kita mengakui peran-Nya yang signifikan sebagai pemimpin i bas kegeluhenta. Alu kata si deban, maka berpaling kepada Allah, dahi Tuhan, berarti jadikan Ia satu-satunya Tuhan, menjadikan Dia sebagai yang terutama i bas gedang-gedang kegeluhenta. Dan kalak si bage, maka nina i bas ayat 25, akan mendapatkan keriahen, kemegahen, ras pagi ipermuliaken Dibata. Senina turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, temanta nina dahilah Tuhan si berkaitan dengan spiritualitas. Spiritualitas berbicara mengenai keimanan. Dan keimanan berbicara mengenai ketaatan, kepercayaan. Dan berbicara mengenai spiritualitas Kristen, bukan hanya berbicara mengenai identitas Allah, siapakah Allah itu, bukan hanya berbicara mengenai saya tahu siapakah Allah itu. Tetapi bagaimana kita melibatkan diri secara pribadi dengan totalitas merujuk kepada Allah si iekspresikan i bas kegeluhen si tep-tep wari. Alu bage ngatakenca, maka ketika kita mengakui Allah adalah satu-satunya Dibata, mabai kita menjadikan Ia satu-satunya Allah dalam kehidupan kita, dan kita akan menggerakkan kehidupan kita, kita akan menggerakkan seluruh aspek kehidupan kita, ya, sue ras kai nina Dibata, sue ras kai nina undang-undang Dibata, seh maka kerina cara rukurta, cara geluhta, carata ngerana, tingkah lakuta, e tuhu-tuhu kal enda sue ras kai nina undang-undang Dibata, sehingga kai si niimani kita e, e terekspresi i bas kegeluhenta. Seh maka kita akan menjadi orang-orang yang akan menjadi berkat, orang-orang yang akan menjadi contoh, orang-orang yang akan menjadi pasu-pasu i bas kegeluhenta. E maka bas paksa si enda, senina turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, salah satu aspek dari yang si pahami kita ndahi Tuhan, e maka arah kai? Bagaimana kita memiliki persekutuan dengan Tuhan? Bagaimana kita memiliki hubungan yang intim dengan Tuhan? Baik e secara pribadi, baik e secara komunal i bas kegeluhenta. maka, i bas kita ndahi Tuhan e, tentuna labo min arus i bas susah saja. Tapi i bas senang pe seharusna kita ndahi Tuhan. Sebab ada kepercayaan bahwa Allah itu yang mengaturkan, merancangken kerina dampak kegeluhenta. Sebab mekatep momon i bas susah e ngenca kita reh ndahi Tuhan. Tapi i bas basa si enda, i bas senang pe, i bas meriah ukur e pe, seharusna kita sebagai orang yang benar-benar memiliki spiritualitas Kristen, itu pasti akan di dalam suka dan duka, kita akan selalu datang kepada Tuhan, reh ndahi Tuhan. Mungkin i bas basa si enda melala perbebenta, melala pergumulenta, baik secara ekonomi, secara keluarga, secara relasi kita i bas basa si enda. Tapi bas basa si enda nina secara orang yang sudah memiliki spiritualitas, maka kita harus tuhu-tuhu kal menjadi orang yang di dalam kehidupan kita, ya, kita harus mengandalkan Allah yang adalah satu-satunya yang memiliki kuasa di atas segala kuasa dalam kehidupan enda. Terlebih bas basa si enda, senina turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, kiniseran si besar si ialami kita i bas paksa si enda, i bas penyebaran virus COVID-19, virus corona nina, yang tentunya itu membawa kekhawatiran, ketakutan, kepanikan, kebiaren man banta. Tapi bas paksa si enda, arah bahan PJJ-nta, perenungenta enda, ibabai kita sebagai orang yang memiliki spiritualitas kekristenan, orang yang memiliki kiniteken man Dibata. Maka bas paksa si enda iajari, ibabai kita. Maka nina, "Dahilah Tuhan i bas paksa si enda." Sehingga ketika kita ndahi Tuhan, maka Tuhan akan memberikan ketenangan. Tuhan akan memberikan kita tuhu-tuhu kal, ya, ketenangan i bas kekhawatiran, ketakutan kita bas paksa si enda. Sebab i bas Tuhan ngenca kita tenang. E maka, bas paksa si enda, i bas ketakutan kebiarenta kiniseran enda, renungenta maba dahilah Tuhan. Sebab Tuhan si ngasup petenangken kita. Sama kalu bage mabai kita ku bas sada kepentaren, i bas menyikapi, membijaki, i bas keadaan si bagenda rupana. Gelah alu bage, tuhu-tuhu kal banci kita megegeh. Si peduaken i bas paksa si enda, i bas situasi si bagenda rupana pe, kita ibabai ndahi Tuhan. Maka i bas paksa si enda, i bas kita ndahi Tuhan, ada satu keyakinan bahwa badai pasti berlalu. Ada satu keyakinan bahwa Dibata yang Maha Kuasa, Allah yang Maha Kuasa, pasti akan menuduhkan kuasana pada waktunya. Maka virus COVID-19 kiniseranta i bas paksa si enda pasti akan terdungi. E maka mari dage, senina turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Ketika kita beribadah i bas rumah, ketika kita PJJ, ketika kita kebaktian Minggu, kita PA i rumah, bukan berarti kita menandakan tidak berspiritualitas. Tapi bas paksa si enda, mari dage arah si enda, arah renungenta enda. Mari dage secara pribadi, secara keluarga, kita menunjukkan spiritualitas kita arah kai. Radu ras kita. Ya, radu ras kita dalam persekutuan kita untuk berseru, untuk benar-benar i bas paksa si enda mindo, ertoto, muji Dibata. Gelah alu bage, apapun yang terjadi, bagaimanapun bentuk yang terjadi dalam kehidupan enda, ngasup kita tenang dingen benar bujur i bas kerina dampar kegeluhenta. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, KataNdu si badia enggo idengkehken kami. Pasu-pasu KataNdu si badia enda, Tuhan. Gelah alu bage KataNdu enda banci tuhu-tuhu jadi pergegeh man kami. I bas paksa si enda, i bas kerina dampar kegeluhen kami, baik e meriah ras pele, tuhu-tuhu kal i bas kearun ate, kecedan ate kami. Kami tetap ndahi Tuhan si mada kegeluhen kami, si merancangken kegeluhen kami. Ras tek kami, Tuhan. Kam Tuhan si la pernah nadingken kami. ras selalu merancangkan damai sejahtera i bas kegeluhen kami. Ertoto kami i bas paksa si enda nandangi pergumulan bangsa ras negara kami, bahkan dunia, Tuhan, i bas penyebaran virus COVID-19 enda. Pasu-pasu, Tuhan, kami kerina anak-anakNdu ngawan i perpulungenNdu. Gelah kami tetap teneng, kami tetap tuhu-tuhu kal memiliki persekutuan yang indah bersama dengan Tuhan. Seh maka Bapa megegeh paguh pentar kami, Tuhan. Dan kami jadi anak-anak Tuhan si tuhu-tuhu kal i bas kiniseran e pe, Bapa, ngasup kami tetap banci jadi saksiNdu. Rikut pe Bapa Kam dage si masu-masu, Bapa, kerina anak-anakNdu tim medis si tuhu-tuhu i bas paksa si enda si bekerja guna penanganen kerna virus COVID-19 enda. Kam dage si masu-masu ibereken gegeh ras kengasupen kepentaren. Bage pe senina turang kami, si mungkin i bas paksa si enda pe menderita kerna virus COVID-19 enda, atau mungkin i bas paksa enda ia terdeteksi denga. Kam dage si masu-masusa, Tuhan, gelah kerina kari, Tuhan, banci kerina alu kuasa Tuhan, mujizat Tuhan, banci enda mereken kemenangen man bana. Bage pe bas paksa si enda, Tuhan, ajarindu kami kerina, gelah ngasup tetap nggeluh i bas kebenarenNdu. Ngasup kami tetap ndahi Tuhan, gelah alu bage Bapa kegeluhen kami jadi pasu-pasu. Bage pe pemerintahen kami ajarindu ia bereken kepentaren ras kengasupen man bana. Gelah alu bage Bapa, i bas mengatasi kerna persoalen penyebaran virus COVID-19 enda pe, tuhu-tuhu kal alu kepentaren Tuhan, ia banci tuhu-tuhu mereken sada kebijaksanaan, sada tuhu-tuhu kal ketenangen ras solusi si tentuna enda rehna i bas Dibata nari. Ras kami tek, Tuhan, bahwa Tuhan boleh pakai siapa saja guna banci ndungi kerna persoalen kami enda, karena Engkau Allah yang Maha Kuasa. Enda pertoton kami, Bapa, iendesken kami erkelangken Anak Yesus Kristus Tuhan kami. Amin.